ayuk lokong ayuk lokong Bubagara ayuk lokto ayuk lokong ayuk lokong Pramotha ayuk lokto ayuk lokong ayuk lokong Pramotha ayuk lokto ayuk lokong ayuk lokong Bubagarana ekor sainkai tungma bagai hambai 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 Bubagarana ekor sainkai tungma bagai hambai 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 Kaino tama sapai borok Senada, iko seng oko tam hinai, raja cayan nangya woi, oko man sini, oko man berak bojong na faida sengna kam ke buji maya bela, aben bagai sengna bojong na faida berak, angkat berak tabuk sengna buji kelang ka seng buji kata, bo bhai ma tong kha iko seng batong thokin tong kata seng ba dini simen tong thok jak bela sa, sini hani bagai seng man ba, seng tong thok jak tong tai ko. Cái tụi mi đây có mua hay cái bút tộc phải kiếm ra và sừng tép vào giá chắc cả mà cọc ta. Buzok phanya ra ko sab sa jaman Hay mấy ta mà vẫn chỉ này ya. ta phana buzok phai ke bo bagaran kok nati na Bút bạc lần con nó tới tụi bút tộc phải kiếm hay vẫn sừng chỉ này ta bằng mà. acha tabuk buskango thinango tibra sarong bagai busuk jorte kahamung no nu wan suk nung o kamrok Kaham nang này quan suk ta. Hay mấy lần cái cái mà tông chỉ này u jaga đó ta một cào là cái mấy yang mà đó cái mà này. Này là dùng cái sini kisah misal saya kiri pagi di dok ngan hay matong ta sini tipra dong neba cái subida dong ngan hay matong kata lai thangja ro khai agi ro bo ba hai rok tong mani agi dok ba semua belai kosto hay kan tongoi thai mata kamalgat bazar ro thangkai ba horong kan kisah khasro bosoro ke ma phailayo kiri mani bagai asa kahmkai bazar sai manya hay ta tabuk taisa ni mote hanga taisa phiri taisa kaham ngan hay matong ta tabung man macing ba che to tổng thống ra cái tổng hàng các bậc cái xe kiri trong hay mắt tổng ra cần mà hay mắt tổng ra bằng bậc khao ở tay đo lọt acha acha ni ni mong khai mong khai xì man thế con nong no parane mo rasgat bo block lai bolok galle punga hambai sini media rono sing tini bai 2 din kai tongkha miya bo sing nogo hay ka bo dur tu dur campaign khaimani norok saimanna miya bo sing bosokai borok ongkho lai khalekya tai sing nogo habai je sin bubagrani je o historical ekot sign khaimani obono baksa bujia tongman no sing nogo habai bujuru mani ngai sing nogo borno bujukpuro borok jotono bubagra banya tongu baksa borok huni tonglayo bubagra no chaya hno hai hno ke ofano tapsu jora sing negative mayako amuto nokha salbani bagai khajago tabsu jorte bo thai khlajak tong tabsu jorate sing gamsa kapra paikha gamsa kapra bisi paikha oboni pore tini ingakai sini rajgat bisi tini rajgato paikha khna sing amdekhaino soya khare sing khaithangnai nogo sing je mansak bujoglani sini waitia rok baksa tini to nongni logi bo sab tong khata sab kok bi thani kumanjak sini logi tongo sini YTF rok sini block committee working president vice president ngai TWM ni tongo sini Tipramotha ni tongo joto adung rok chairman vice chairman joto sini active warrior rok joto no tongo sing palbak sakaino o campaign no sing successfully khai tongo camping khaiteni nong rok bujuk thani kebo kaisa jok buji yangai dabu dok sungmung rok ba ang bujia korok ni sajak maro kaisa jok tabu malai sura to sing amti borok maya joto no bubagrano hamjago ngai tamgai borok je bujia tonga ka borok sungu sungkanga ka borok no sing sakanga no borok mane sini bubagra bayam suka hamjago borok positive mane kok sauta tai nokha salne hinge ke tabu chu dorte nokha salne thamane nokha saltamo tebo active ngai clear ngane hndo wansok abo samungo sing kha kayo sing tebo mane borono bujungmano nai ngai sing tini je 2 din doria khai tongmani amti kai kene sing positive point sing mane nai kha khai hambai